Ond mae'n hyn gadno beth gynt yn y bore ac yn y nos hefyd. Felly mae'n anodd gwybod beth i wisgo yr adeg yma'r flwyddyn, achos dwi ddim digon o'r i wisgo cot fawr. Ond mae eisiau rhywbeth arnoch chi. Mae Helen mynd i roi ni ben ffordd fan hyn. Siwr oed ti'n iawn? Dwi'n dda iawn, diolch yn fawr. Mae'r amser yma'r flwyddyn yn un anodd yn dywi? Ydy, achos fel ti'n gweud, ni'n dechrau meddwl yn wahanol i ni yn byty be ni angen gwisgo, a'n enwedig os ni'n mynd i'r gwaith, yn y bore mae'n o'r, ond wedyn mae'n cynhesu, ond mae lot o'r dillad sydd dyn ni, fi'n trio dal mlaen i nillad haf i gymaint a i fi'n gallu, ond mae gwisgo boots a bethau'n ffordd o arwen i mewn i'r geia neu'r hydre. Fe mae Hyw di'n dysgu, pontio'r tymhorau di'r term. Yn fedyn. Pa golwch chi sydd wedi gwneud o, de, dwi'n gwybod y frawddeg yna. Gwych, ie. Felly mae lot o bethau yn y siopau nawr sydd wedi gweu. Lot o steiliau gwahanol a mae yna steiliau o'r 70au. So fel ni'n gweld fan hyn yn y llun, fi'n credu bod hwn yn enghraifft perffaith o'r tank top. Fel o'n i'n adnabod pan o'n i wedi 15 oed. Yn union. Ond maen nhw'n dod nôl mewn i ffasiwn nawr. A mae'r lliwiau enfus yma, ond fel ni'n gweld fan hyn, mae Amanda Holden yn gwisgo. Vest maen nhw'n galw nhw nawr, os ych chi'n siopa amdani nhw, yn wedig os ych chi'n edrych ar y we, maen nhw'n galw nhw'n vest. Vest i fi, rhywbeth ych chi'n gwisgo dan eich dyddiau. Y math o tank tops. Mae siwmperi heb llewis yw nhw mewn gwirionedd. A felly mae dyn ni fan hyn, Christine, mewn enghraifft, allwch chi brynu eich hun ar y stryd fawr. A enghraifft o wisg, falle, rhywbeth i chi wedi bod yn gwisgo nawr yn ystod y tymor yma, ond i chi eisiau gwisgo rhywbeth cynhesach. A hefyd, mae e on-trend, mae e'n ffasiynol iawn, mae'r ddelwedd, mae roed y tank top yma, y vest yma dros y crys yn neud iddo fe edrych gymaint mwy ffasiynol. Mae'n hamddenol iawn, yn llac, yn hawdd iawn i wisgo, ond yn rhoi yr heinen gynnes yna. Ond mae'r gwead yn ysgafn, a wrth gwrs mae heini dillad yn rhywbeth i ni'n neud i bontio'r tymhorau, achos os ych chi eisiau tynnu rhywbeth neu gwisgo rhywbeth yn ychwanegol. A mae'r lliwiau yma'n glasurol. Mae lot o'r dewis i yn y siopau nawr yn lliwiau llachar, lliwiau rili hafedd, i fod yn onest, sydd wedyn yn hyfryd i wisgo i gyfuno mewn gyda'r dillad haf. Blowsen hyfryd, falle bod lot ohonoch chi wedi prynu blowses dros yr haf, oedd yn sicr yn un o'r trends mwyaf, felly mae hwn yn hyfryd o ffordd i arwen i mewn. Y gwaniaeth falle rhwng rheini a be fydden ni'n galw yn tank top, oedd y tank top yn ffito yn glid ac yn dyn am y corff, lle mae'r rhein yn fawr yn dyn nhw? Ydyn, mae yna tank tops mwy a mwy o siap a mwy yn glynu na gosach at y corff ar gael yn y siopau, ond maen nhw ran fwyaf yn fwy a mae'r oversized yma fel maen nhw'n galw nhw. Allwch chi ddim mynd i unrhyw siop stryd fawr nawr heb ddod ar draws siwmperi a sgertiau a ffrogiau wedi gweu. Hefyd, yr un math o steiliau a maen nhw gyd, maen nhw'n gweud wrthon ni i brynu maint yn fwy i size up o leia 1 neu 2 size. A mae enghraifft nesaf, fel ni'n gweld fan hyn, o ffrog, falle bydden ni'n gwisgo yn ystod yr haf. Mae e o'r cotwm, lliwiau chydig bach mwy hydrefol, ond ni wedi roed yr tank top yma drosti. Allwch chi adael yn llac os chi eisiau, ond maen nhw'n edrych yn hyfryd gyda beltiau lledr mawr trwchus hefyd, os ych chi eisiau mwy o siap arnyn nhw. Ond maen nhw'n hawdd iawn i'w gwisgo. Fi'n credu mae'n hyfryd o ffordd yn hytrach na gwisgo cardigan, sydd hefyd yn ffasiynol iawn ar gyfer y tymor, ond mae e'n opsiwn arall. A falle bod chi ddim eisiau gwisgo cardigan. Mae mestyn yr haf yn bach yn diwedd. Ti'n gwybod, yndi? Hawdd iawn i daflu ymlaen ac i dynnu ffwrdd, dyna di'r gyfrifon. A ni eisiau mestyn yn wardrobs haf ni hefyd i ni. Ni dal eisiau gwisgo dillad i ni wedi prynu ar gyfer yr haf. Fan hyn nawr, nes i weid pan ddeis i draw, mae'r ddwy jumper mae fan hyn yn edrych mor hen ffasiwn. Maen nhw
fel rhywbeth vintage yn dyn nhw? Yn sicr ydyn. Mae lot o nhw ar steiliau yna. I ni'n gweld y gweuad fan hyn yn y siwmper yma. Hyd yn oed y lliw yma. A mae yna rhywbeth hen ffasiwn fel ti'n gweud. A yr cable knit fel y steil yma. Mae'r llawes hefyd, y puff sleeve dal yn ffasiynol iawn. Mae hon yn jumper hyfryd, eto'n yn liw hyfryd. Mae lliw yn rhywbeth sy'n mynd i barhau i mewn i'r hydref ar geia. Ond maen nhw'n hawdd iawn i'w gwisgo eto i heini nhw neu i just gwisgo nhw gyda par o jeans. Mae lot o waith yn hon. Os mae lot o'r dillad sydd wedi gwau nawr hefyd a brodwaith arnyn nhw, felly welwch chi cardigans a siwmperi, felly mae hwn a'r pinc llachar yma sy'n hyfryd. Mae hon yn debyg iawn i siwmper gan gynllunydd enwog. Mae lot ohonyn nhw nawr yn rhyw fath o homage i'r dillad gan y cynllunwyr yma. Ond mae yna elfen yn sicr. Wel, oedd gwau yn rhywbeth oedd bobl yn neud yn ystod y cyfnod clo llynedd a pobl yn gwau pethau tebyg i hyn. Ond maen nhw'n parhau i fod nawr yn rhywbeth i ni'n mynd i wisgo yn ystod y tymor nesaf. Sgwni ysdi na di arwain at ffasiwn rwan, diddordeba pobl wedi newid ag allan pobl yn gwerthorogi'r math yna beth yn fwy bod wedi edrych i fewn i. Yn sicr, a ni eisiau prynu pethau, ni'n mynd i wisgo tymor ar ôl tymor hefyd, felly i ni'n gwisgo siwmperi yn yr haf gyda'r nos, wrth gwrs, felly mae hwn yn enghraifft. Ffasiwn cynaliadwy. Mae siwmper yn handi trwy'r flwyddyn yn y wlad yma. Neges yw, cerwch yn ylon y Cwpwrdd. Falle ffindwch chi rhywbeth ddigon tebyg. Helen, diolch yn fawr i ti. Diolch. Diolch yn fawr.